Ingsam di, ih, aja tuh. Kapai pai ning kreng so vangjir pu tangte le. Oh. Na, neli sa palam heli ka, sa me hai. Ini ke, so lo tum hai, chiklo lo ma la. Hako ke lapu long hai he la ko so katok piat heng den piat lang sok piat ke. Kali seta ini ke lapu lo. Lapu lo, prang ke. Ha lapu. Sok su karyang ke ro de hut ke, arlosomar atum si ro damji, arlosomar atum si vansi nangsi ji, pini ke ro dam sok si ningve si kechoji mati ko. Akan susu er er po hai nangko. Aso ke. Lasi arlosomar hai chiklo. Nolong hai bote ke chokche arloso lo ko. To, kong sa. Pini ke lun lun tha. Nangli ekdom lun pen kachepindak alun lun tha. Kachepindak alun? Oh, lun pen kachepindak tha to. Kitoi ta belek belek. Eko pindak de ba nangpu de pulo. Hu, belek ko neli sina toi de de. Kali. Kachepindak to, chepindak tha to, lun pen chepindak tha to. Ini ke ya, toi ta belek belek ah. Ini ba kachepindak alun ta charli tung tung tha ne. Chepindak alun lun tha ba, ini ke. Iriga. Kachepindak alun. To, lun. Dene Duar Bagori. Kene jinong loti. Ai Duar Bagori ta do Bihar aling. Ai Bihar aling ke sengki do nagur do adim. Sengki ke nagur chekroikling. Le ya. Ne. Tala do Bihar aling keroi jeng pen chingteri. Eroi jeng pen chetokri si lalang chiri chiri. Si chetok halu thepi. Ai aroi ke la chetokri. Lun sene kaleng vek pon pakeng ding. Ta lun se kene tok nor po phepin. Ai lun sene harai kap long bin. Kachepindak lo hai. Alo lapu ke chet pachingli dun la ka. Nangli pindak tha mati. Hai pindak tha dun. Lun pen chepindak, lun pen nangli lun tu thek ong. Da yang to tha barel. Oi, ba ne ta nang charli dun bang dei ma pule lasi. Ne chepindak tha lun. Ave pin na chepindak, mana chepindak tangka ave lo mati ko. Ave de. Ave pin na, mane do son cheplang dun lo. Ba thekthe ta thek son cheplang dun lo. Sengki nagur le ave de seta dun lo. Ai. Ijon, ijon jon ni ba seta chekroikling ko ne ke. To, de, de. Choro lo. Laso. Nang sa neli nangkarjuji, neli nangkarjuji alamthe son le. Pini lo ma ko. Kali, lata isi, mane kachini nangji kenangsot mati di. Mane tum chini tum duk te arju nangkok mati di. Ining arlo chibi ra keheno dai. Kachiniji pulote nangliphan arjuje te nangli ta nangthanji ba la thekser ta nangthan thedei mati. Salam ya. To, pilo ko. Arloso atum, ape apo along kedo, ha, bihek pen, ha, the-o an. Ape apo arideng loksi dolo, kecho lo, ke-en lo. De, tepinan kedo ahut. Ape apo ahem pen kachiri kang ahut. Ape apo aphan chiri kang un ma lo. Un-elo. Chekak un ma lo. Chekak. Mane latum ke sai jokje pinak mati di. Oh. Athe dak ke chedolongle pu aron dokok pu lisi lo latum. Kedun ahut ke aning duk dopik. Oh. Aning aduk dopik lasi atum amekri, bukang nangkok diktik lo. Alun ke do nangkok le ko. Nah. Ko, alun ke pul ba. Lun tha to. Kali puta. Lun ta lun nangpo ko. Lasi so kachenem pu kedo ikok lo ke. So kachenem pu he. Nanghang-etlo kadokave chingki chethan-etlo. Anke hala pela mun charni pu, mun nangcharni-etlo, ta dundedetlo. Dundedetlo. Hem pen nangbarbedetlo. Lasi so kachenem dun. Jadi so kachenem pulo. Si ojang o seran o. Non nangtokli rang o. Si bang nangjuseng richo ojang o seren o. Anang hajong runso lo nangpo seren o. Bang hua seren o. Le hajong pang bepho ta pu henlo seren o pu he. O, labang haya hem chidun ta lapulo pai, banika. Ve chidun noi. Hala nanglokhai atum ba nanghongpronglo. Lapu alun ta dun na le, alo pu lapulo he jo, alo pu le he. Lapu neke kedo mati komi hai. He na upai ave si he. Mane hala apo atum bang si ketoidun, ansi kedun. Kachetoidunlo. Ansi kedun. Kedunlo, ja pu alam le he, kedunlo. Kedai dunlo. Kebai dunlo. So chenem pu ta kedo ikoklo, atum ta. He ahem arit dun nangji pusi kechidun chot ko. Oh, ne, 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 mata lo je latum ke chiri kang-un si kedun. Kali lo, kali lo. Aning duk do sami kri burang kang nangkok tik lo he. Lapen ili mata me kri yang dundet ko. Ka jo arni ke ili kanghon ason an ke, ekanghon ke alang longledet pu mati ko. Hala oso abang ta lapulo. Api apo kai kanghon ateng ka so kanghon ke alang chudeng longver avedet pu ko. Kanghon ardeng kaprek po. Lalo he, me ha. To, choro lo. Oi, to.